Tomorigererie ase omoyega bw'okomoenia oyokabeire omonyoki egiata ase erieta Esekieli gose Ezekia Nyamao ase eward ya Kiogoro ime ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Egati y'abarai abo baikerana ase chinsemo echio bakoraba amo nomo MCA bwe ward eyio omosike Walter Mochache naboigo omo MCA omokoro omosike omosike Samuel Apoko nigo banyara koba bakomochia egetambokero kia omogavana bwe ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati Koroka enyagitari, gose ensemo y'enyagitari ya Kiogoro, erieta ria Raila Amolo Odinga, egento banyare koba bagoteba nabanyangongo mbare gusii abange babwenerete korokwa enyagitari eywo. Boigo nigo banyare koba bagokwanera amang'ana ande amange egesiasa, ande mono obochori obonene bw'omwaka bwe chirubere na 25. Esuggestion ende naruete ntareba, ekero twacha omogabana ache iga aria Kiogoro koigora enyagitari, Iga atebe nyagitari ya Kiogoro eroku Raila Amolo Odinga, Inche noyomo obo, naki ngokwana? Inche noyomo obo narue amaoni, montegerere abanainchi. Incheo narue amaoni, ingateba ntobwate baba Nyantika Maiyoro, ntobwate omogaka o Nyamao, ntobwate Simeon Nyachae baba Nyamweya baba Omanka, Ngateba one of them arokwe nyagitari eria. State House. Egento ekio kiagerire nkare goitwa ng'a nangete kogenda State House. Inwe buna baria motochorete, na intwe ekero totware chinguru, ekero tokorekebisha amagoso twarorire, nonya nomwana oo nabo agoteba ng'a eke nekebe ogokora, mwatobwatesia, nario esauti y'omogusia eraigwekane. Omwana ominto nere ekero anyore ase twaikeria, nere akabwatera oo egento eki kiaerire. Intwe ntwabwate abanto bararokwo, bararokwo banto. Aye simba nakwanga, rori nki rori nere ogoakera chikura, gose nabanto ba kiogoro okoiranera. Onye totagete echenji, chakera korwa ase obongo bwao. Echenji egochaka korwa esende, korwa ase obongo omaa, yamanya kogenda gochia ase kera omonto. Naende ki togochenchia, tiga torigererie tochore abarai. Tochore abarai boronge, tiga gochora abe omorai ase engencho akoeire omosori ne ching'ende. Chora omorai ase engencho oroche ng'a nanyare egasi. Endagera ero okarie, lakini chora omorai kobwata obongo bwao kogochora omorai. Na baria babeire abarai batotang'aneire gochia bosio, guide abanto baito buya, Ekiagera omwando tonya koonigwa. Abanto baminto buna mwarigereire ecounty yaito iga, egavana entang'ani for the first ten years agakora egasi abanto bagateba ufisadi, egavana ya kabere egasi yasinyire.